El nuevo barco de investigación chino Kexue, que significa ciencia, ha vuelto al puerto de Xiamen en el sur de China tras completar su última expedición de 12 días. 12 submarinos de ese diseño chino se incorporaron al navío y fueron empleados para la investigación de las emanaciones frías de aguas profundas del mar meridional de China. Algunos expertos creen que estas áreas podrían albergar secretos de la evolución de la vida en la Tierra, dando pistas de cómo eran los primeros ecosistemas formados por microorganismos. El sistema de submarinos del Kexue ofrece una nueva plataforma tecnológica para la investigación china de las profundidades marítimas.